Mayong gabi sa tanan. Sa ngalan sa Our Lady of Lourdes Chapel officers and members, among kinasingkasing pasalamat sa mga sumusunod. Palihog ato lang tingbon, atong pakpak, human sa pasalamat. Ngadto sa atong Ginoong Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, uban sa atong mahal nga patron sa kapilya, nga atong gisaulugan karon sa kapistahan sa mahal na Birhen sa Lourdes, ug sa atong mahal na patron sa simbahan, ang mahal nga Birhen sa Regla, nga sa kanunay naghatag kanato sa dugang kusog ug kadasig sa pagpangalay. Ang Mass Presider nato karon ang atong pugihan ug aktibong spiritual director sa Gunog Cluster ug ato usab pura paroko sa atong simbahan ug National Shrine sa Birhen sa Regla, Reverend Father Benito B. Tumol, MSc. Sa atong pinaka-supportive o buotan na spiritual advisor, si Sister Irma Pevero, MSM. Kauban usab sila Sister Angeline o Sister Mars. Sa atong mga mass servers karon, sa atong Fiesta Mass, ang mga kugihan ng mga alagad, si Brad Roberto Igot, Brad Jonathan Estriba, Brad Joselito Igot, Brad Jose Rolina, si Brad Jonax Igot. Si Brad Ramel Campos. Si Brad Francis Ayo. Ang lectors, si Ate Maria Fe Velasquez, ug si Ate Esterlina Campos. Kantor, si Ate Inday Asnahon. Ug sa atong maanindot na choir sa Gunog Cluster na gipanguluhan ni Brad Rene Sonoria. Mausap atong guitarist, keyboardist. Sa mga kugihan nga naglimpyo, nag-decorate o nag-andam sa atong kapilya, nagipanguluhan ni Ate Grace, Ate Serena, Ate Lani, at Brad Francis. Sa mga alagad nga nagsakripisyo gayud ug anhi alang sa pagsaulog sa atong KSP Novena matagabi, mga pamilya ug kabanay nga nag-sponsors matagabi sa siyam ka adlaw nga novena. Daghan kaayong salamat sa atong mga sponsors, donors ug sa tanan nga mga katilingban nga nahimong kabahin sa kalampusan sa atong kapistahan karon. Kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Karon manindog kitang tanan ug magdungan kita. Magdungan kita sa pag-ingon. Viva Maria! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Maria! Viva! Viva Maria! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Maria! Viva Maria! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Maria! Viva Maria! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Birhen Maria! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Maria! Mga pahibalo,